kedaru sarava mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia qo na sala ni kaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. E donumaki tale tu mai qo, sa sivi tale toka vei keda na 8 ena 6 na miniti. Ia donumaki tale tu ga mai na noda bogi kei iko, vei kemuni na sa qai dau vata mai ena wasi ni gauna vinaka qo, vakabula tiko yani vei kemuni na itokani veiqaravi qo, Mark Rasekaseka. Au veikidavaki tale tu ga vei ira na itokani era dau vata tale tu ga mai ena vuku ni kena marautaki tu na noda porokaramu ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena vuku ni live e vakayacori toka qo ena Viti FM page ena bogi nidai. Veikidavaki tiko yani qori vei Saunivalu Tukana, ni bula vinaka mataqali. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena noda wasi ni gauna oqo ni Sarava Mada ena veiyakavi. Vakakina vei turaga weka, vei Peni Uciwai, ni bula vinaka. Kele sara toka ga qori mai Santo, mai Vanuatu. Isa, sema tale toka ga mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua. Vakakina, au vakabula tale toka ga yani qori vei Bunataka, isa, le sema sara tu mai Viseisei mai Vuda. Vakakina vei Sera Nawaqa, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakakina vei Seri Waqa, dou bula vinaka mai na Naval Base, na mataivalu i wai mai na base qori mai Togalevu. Dou sa nanumi tu ga yani kina o Seri Waqa, votai ga vei kemudrau qori o Raturaga Sairusi Korodrau kei Seri Waqa. Ena bogi vinaka nikua, ena nomudou sema tale tu ga mai ena wasi ni gauna vinaka qo. Noda itakitaki lekaleka ga qo. Isa, Jovesa Masi Tabua, ni bula vinaka, ni bula vinaka taciqu. Vinaka vakalevu na dau vata tale tu ga mai ena wasi ni gauna vinaka qo. Ena noda itakitaki tiko ena bogi vinaka nikua, na itavi cava eda qarava. Kevaka o cakacaka tiko ena loma ni veisiga kece, o vodo mai na basi ni mataka lailai, o vodo lesu tale na basi ni yakavi, donumaki mai na gauna ni osooso ena gaunisala mai Suva ki Nausori, se mai Suva ki Lami, nanuma tiko, ena rawa ni dua na ka ena vakawelei iko tu ena nomu vodo tiko qori ena gauna osooso ya. Oya na nomu, kevaka o na tatu nomu Vodafone Play, mo sara yaloyalo tu kina. Vuqa sara na yaloyalo vinaka era tu ena app qo ni Vodafone Play, ka na yaga vakalevu vei keda, vuqa tale ga na vaka na qito ka dodonu me vakayacori tiko na Vodafone Vanua Championship se Trophy, koya e vakayacori e nanoa, rawa ni o sarava tale tu na kena replay. Vakakina na nomuni sa vakanamata tale tu ga, na noda sa vakanamata tu qo, vakabibi ena veiqito eso na vakayacori tiko ena macawa qo, qo vakabibi tiko qo ena Vodafone Vanua Championship. Vakakina na nodratou qito tale ga na marama ena Royalty Ranadi, ena fainala koya na vakayacori tiko ena macawa qo. Vei kemuni na dau vata toka mai ena wasi ni gauna vinaka qo, vakabibi vei kemuni na dau ni veitokoni ena veitimi ni vanua eso era sa laga cake qo ena vuku ni fainala, ka namaki tiko me na vakayacori sara ga ena siga Vakaraubuka qo. Ia, veivakananumi tiko ga yani vei keda, vakabibi qori, raica na semifinal nanoa, rau laga cake kina qo na timi ni Ba, vakabibi qo ena Royalty Ranadi. Timi ni Ba kei na timi ni Macuata rau na fainala ena Ranadi. Total Royalty Ranadi, timi ni Ba kei na timi ni Macuata, vei kemuni na dau ni veitokoni ni timi ni Ba kei na timi ni Macuata. Nanuma tiko, Vodafone Play na rawa ni kauta mai vei iko na live ni fainala. Vanua cava o na toka kina ena Fiji Day qo, se na Vakaraubuka qo, se na Vakarauwai qo, nanuma tiko, ena rawa ni kau sara ga yani na nomu talevoni, veikauyaki qori na fainala lelevu qo. Ena under 20, rau na fainala kina matatimi ni Serua kei na matatimi ni Taveuni. Ke bale vei kemudou mai Taveuni, vanua ga toka mai kina qori mai Taveuni. Ma, e sa dau rawa ni sarasara tale tu ga mai na Vodafone Play. Vakakina ena Vodafone Vanua Trophy, ena vei kemuni na sotasota ni turaga. Nanuma tiko timi ni Navosa kei na timi ni Kadavu, rau sa vavarau tu qo, rau sa vakanamata tu ga qo na vuku ni qito ni fainala ni Vodafone Vanua Trophy. Koya na vakayacori tiko, namaki tiko me na vakayacori ena siga Vakaraubuka qo. Ia, da na qai vakarorogo tu ga ena vakatulewa eratou na vakayacora na ivakalesilesi me baleta na gauna ni sota qo. Kevaka e dua tale na vanua mo na vakararai kina, mo na rawa ni sarava kina na qito qo. Rawa ni sarava kina na qito ka na vakayacori qo ena Vodafone Vanua Trophy qo, vakakina Royalty Ranadi, nanuma tiko, Vodafone Play ga ena rawa ni vakaraitaka vei iko na live ni qito qo ena macawa qo. Ena itakitaki lekaleka me baleta tiko ga na vuku ni noda program qo, na Sarava Mada kei Vodafone Play ena yakavi nikua. Qai namaka tale tiko mai na noda program qo ena yakavi ni mataka, namaka tale tiko ga mai na noda rogo sere vou ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Io, ni sa nanumi kece tiko yani vei kemuni kece na itokani ni dau vata mai qori ena live ena bogi vinaka nikua ena Facebook ni Viti FM. Vakakina vei kemuni na sema tale tu ga mai qori na noda veigaunisala. Kena qo me nomuni. Dua tale ga na nodratou sere vou na Lema Boiau, Yalo Mai na Sau. Dei na Vuvale. Koya tale ga qo na rawa ni rogoci na nodratou gade yani qori ki Rukuruku mai Ovalau, e. Ia, au vakabula tiko yani qori vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo, vakabula tale tiko yani qori vei Lautiki Vikatoria, ni bula vinaka tau. Ni sa vinaka vakalevu, out tu ga o kemuni. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori vei Kupa Naivua, ni bula vinaka, me qai nanumi tiko yani kina Mataitolu Deuba, vakabibi ga vei Atu kei Semi, e. Asenaca Dikoila, ni bula vinaka mai Lami, na Vau vei Bilitaki, dou bula vinaka, me nanumi tiko yani kina nomuni yaca o Peni Juniors kei Esbuani mai Waini, Vilimi, e. Dou bula vinaka. Hey, John Kumar, bula vinaka bai. Bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Thank you for joining us this evening, e. Cool City, bula vinaka. Bula, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na lako tiko qori i Nadi ena bogi nikua. Koya ga mai Tovata i Labasa. Oi, Kati, mai yawa. John Kumar, love from Barara Valley Road, Sigatoka. Gee, I like Radio Viti FM. Thank you, John Kumar and Dinesh Kumar, for joining us every day and messaging us. Thank you for that. Reapi Rokobani Bolawaqa Tabu, ni bula vinaka. Qai nanumi ga yani kina qori vei Tukai, o Mana, o Leli, Mana Leli, Laisani kei Ben Ben, sema sara tiko mai mai na siti kamica ni suka mai Lautoka ena bogi nikua. Jim Habosi, cola vinaka mai na colo kei Ba e Rararua. Houston, 713, are you back? Are you black or Asian? I'm honestly curious. What kind of a question is that? Vakabula tale tu ga yani qori vei Keleo Vakaruru, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina na matatimi ni lewe vitu ni Vatulele mai Koro, e. Vavarau tale tu ga qori na Tomasi Cama Sevens mai na Basavi Lalai, ni bula Seni, ni bula vinaka mai Saru Back Road mai Lautoka, Houston 713. Well, I'm a Fijian guy. I'm not black. I'm not, even though I'm black, but we are half black, half Asian. That's the answer that you need to hear. Peceli Kabu, ni bula vinaka naita, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai. Becky D, ni bula vinaka naita, vakayakavi tiko ga ni qori, vakarogo tu yani mai Natabua mai Lautoka ena bogi nikua. Junior Muakalou, ni bula vinaka. Uruibou Sensi, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei ira kalasi walu ena Graham Sangatham School, vakabibi ga vei nodratou qasenivuli Mister Sami. Magi Ratu Maravu, ni bula vinaka mai Queensland, mai Brisbane. Egi Nacagilevu, dou bula vinaka. Na tiko na buli madrai mai Nomuimada Koro, Koro Vagalala, Vunidawa Settlement, e. Egi Mataitoga, ni bula vinaka. Qai nanumi tu ga mai o kemuni na afternoon shift ga qori mai na Nuku Resort ena bogi nikua. Sa loloma vakabibi tale tu ga yani vei kemudou, e. Kara Tueli, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei iratou na Tatovu tu qo e, se Tadovu tu qori mai Vatudova, vei Bete, Mesa, Marika, Seniqai, vakabibi ga vei rau na Kuka Valewale Kiti ena bogi vinaka nikua. E, na Keleto Vodo, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Liti Sesena Baravi, bula vinaka QVS. Ena seven ni siga vinaka nikua, Waisake Naivalu, ni bula vinaka. Vakabula tale tu vei Veronica Tibeka Isatau. Qai nanumi wale ga kina timi ni under 20 ni Taveuni, vakabibi ga vei rau na luvequ Lai Tibeka kei Wani Veresa. Qo sa gole lesu tale tiko i Taveuni ena waqa na Gaudar Sokobogi tu qo. E, sa vakanuinui vinaka tani, Veronica Tibeka ena bogi edaidai, vakanuinui vinaka tani vei kemuni ena igolegole lesu tale tu ni qori i Taveuni ena parataisi qori. Vili Tawase, cola vinaka, veinanumi tiko ga na sere qori vei rau na Caka Yamali tiko ga qori o Fipe, Saini Milika kei Tinai, Lita Soni Dako. E, Magi Ratu Maravu, ni bula vinaka mai Queensland, mai Brisbane. Pipi Vasiti, dou bula vinaka, me nanumi yani ki loma ni koro e Kilaka, Kubulau mai Bua. Mai Bua, matavuvale nei Manueli Pita kei Mikaele Asiasi Jona. Cati vaka tale ga kina na vuvale nei Pita Nanai ena nona siga ni sucu nikua. Veinanumi tiko yani oqo Vasiti Nuya mai Delailasi, Kawaidina, Naitasiri. Qai kerea ga na sere Moce na Watiqu, e. Kupa Naivua. Me qai nanumi ga kina o Mike Lasai Suva ena bogi vinaka oqo. Waisake Naivaluvau, dou bula vinaka, mai nanumi ga kina na matagone yaqona Rewa District School, vakabibi ga vei Mister Naisua. E Soni Qausuna, cola vinaka mai Nawaka. Ni dou bula vinaka. Junior Muakalou, bula vinaka. Mai Natabua ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tale tu ga yani qori vei Simione Luveitasau. Dou bula vinaka ena bogi vinaka nikua. Simione Luveitasau, sema tiko ga mai Nabukaluka, Waimaro, Naitasiri. Vuvale na Luveitasau, keitou sa sega gona tiko ga qo e vale. Nanumi tale ga o Tirara mai Navunidrala. O Laisiasa Motuila. E, Riniata Dikula, ni bula vinaka mai na Hidden Paradise. Ria J Rakai, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Peter Horace Junior, ni bula vinaka, bula vinaka Ratu Tause. Ti! Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, sema tu ga mai Rarotonga ena yatu Kuka ena bogi vinaka nikua. Kua ni leqa Peter Horace, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena bogi edaidai, e. E, Kenji Manono, bula vinaka mai Nuku'alofa mai Toga. Vakakina vei Tavenisa Vecena, ni bula vinaka mai Raiwaqa. Magi Ratu Maravu, ni bula vinaka, vinaka vakalevu naita na sema tiko mai ena bogi edaidai. Nikola Rokovica, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina na vuli oti ena Bau District School. Qai ra vavarau tiko ga ena nomuni kumuni soli ni koronivuli ena vula ko Noveba. Veinanumi tiko ga yani ratou na komiti ena yasayasa vaka-Ra, e. Abong Leibele Bereta, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Tagilala Navura, Siti Josefa, Katarina, Atu, Eparama, Jake, Lani, veinanumi tiko ga yani ena Volau naba 2, Rakiraki mai Ra, e. Ei, Lewa Stolz. Boso, men, ei, bula yani, bula yani, boso. Lesu Daveta, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Votai ga ki Tacirua. Oti, ko ga qo na vakayakavi, sa vinaka vakalevu. Tila Baini Ceva, ni bula vinaka, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei ena Adam Street qori mai Lautoka. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena wase ni gauna vinaka qo, mai cava tale toka kina noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi nikua. Vei Riniata Dikula, ni nanumi ga yani kina vei ira kece na main town staff. Dou sa nanumi tale tu ga yani vakabibi ena bogi nidai. Sa na mai cava toka kina noda porokaramu qo. Na qai lotu text, vakanuinui vinaka tu ga vei kemudou na Maku Brothers. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Ia mai cava toka kina noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Na qai veisotari tale tiko yani ena aua tarava na noda porokaramu ni Varogo Sere Vou ena yakavi nikua. Vakabula toka ni qo vei Anqela Tuirewa, Enrico Namarua, dou bula vinaka, vinaka vakalevu, Waia, vinaka vakalevu na vau veibilitaki ena vuku ni nanumi tale vei nomuni yaca qori Wai ni Vilimi. Io, Tacirua. VP Varsity, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Honorio Nadu, Nimata, Suani kei Ruvina. E, Mana Jino, Arnayadra, mataqali mai catu ga qori vakayakavi mai Delainasa, Draunivi. O Sera ga qori veinanumi tiko ga vei Ben, Dogo, Niu, Misi, e Sala, Enrico, qo ga mai ena vuku ni veinanumi tiko mai ena bogi nikua. Faith Hope, ni bula vinaka, bula vinaka kemuni. Vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai na wase ni gauna.